Эфирта Чӑваш Ен студири Екатерина Фомина сывлӑх сунатӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. Такӑр ҫулпа утма ҫӑмӑл. Тӗп хулара харӑсах темиҫе урамра анлӑ юсав пырать. Хӑватлӑрах тата пахарах Вӑрнарта шыв тасатмалли ҫӗнӗ сооружени хӑпартаҫҫӗ. Сывлӑха упрамалли майсем анлӑланнӑ. Шупашкарта вакцинаци тумалли куҫса ҫӳрекен пунктсем ӗҫлеҫҫӗ. Театр историнче унӑн ячӗ ылтӑн саспаллисемпе ҫырӑннӑ. Чӑваш халӑх Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Николай Степанов ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитрӗ. Регионти ҫулсене юсамалли проектпа килӗшӳллӗн кӑҫал Чӑваш Енре 2 миллиард та 442 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тумалла. Вӑл шутран 920 миллиона яхӑн федераци хыснинчен уйӑраҫҫӗ. Ҫул-йӗр ҫӗнетес ӗҫ мӗнле пынипе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Ҫулсене юсамалли укҫан ытларах пайӗпе Шупашкар агломерацийӗнче усӑ курӗҫ. Пӗтӗмпе 55 объектра пӗр миллиард та 360 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тумалла. Пилӗк ҫухрӑма яхӑн ҫулсене ҫӗнетмелле тата 24 ытла ҫухрӑм трасса хӗррипе ҫутӑ хатӗрӗсем вырнаҫтармалла. Паянхи куна 25 адреспа палӑртнӑ ӗҫсен ҫуррине тунӑ. Ытти районсенче вара автомобиль ҫулӗсене пӗр миллиард та 82 миллион тенкӗлӗх ҫӗнетеҫҫӗ. Пурӗ 28 объектра ӗҫ пуҫламалла. Шупашкарта вара хӑрушлӑхсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем проектпа 27 тӗлте ҫул юсаҫҫӗ. Вунтӑваттӑшӗнче ӗҫсем вӗҫленнӗ. Николаев космонавт урамӗнчи икӗ ҫухрӑм ҫурӑна яхӑн ҫула йӗркене кӗртме 62 миллион та 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Петров урамӗнчен пуҫласа Валькевич тӑкӑрлӑкне ҫитиччен ҫула сивӗ регенераци меслечӗпе ҫӗнетеҫҫӗ. Валькевич тӑкӑрлӑкӗнчен Калинин урамне ҫити тепӗр хут асфальт сараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫул тӑршшӗпех бордюрсене улӑштараҫҫӗ. Николай урамне эпир тепӗр ҫул ремонтировать тума шутласа хунӑ пулнӑ. Кӑҫал тепӗртак укҫа хушнипе кӑҫалах тума шутларӑмӑр, туса пӗтерме. Халӗ Николаев урамӗнче Валькевич урамӗ ҫитиччен пӗр хут асфальт сарса хатӗрленӗ, тротуарсем саратпӑр. Палӑртнӑ ӗҫсене ҫитес уйӑхра вӗҫлемелле. Михаил Игнатьев октябрьре 50 ҫул урамри юсавпа та паллашрӗ. Кунта 949 метр ҫула ҫӗнӗ технологие усӑ курса паха материалтан тунӑ. Ҫакӑ гаранти вӑхӑтне те ӳстерет. Электроаппаратчиксен бульварӗнче вара 340 метр ҫул ҫӗнӗрен тӑваҫҫӗ. Ӑна тӑватӑ йӗр таран сарлакалатаҫҫӗ. Малтан вӑл иккӗллӗ кӑна пулнӑ. Ҫул хӗрринчи тротуарсене те ҫӗнетмелле. Ҫавӑн пекех электричество тытӑмӗпе светофорсене улӑштармалла. Халӗ кунта инженери тытӑмне куҫараҫҫӗ. Шыв пӑрӑхӗсемпе канализаци, ҫыхӑну пралукӗсене тата ытти те. Объекта тума пӗтӗмпе 48 миллион та 400 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна ӗҫсен 75 процентне тунӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Наталия Егорова, Марина Корягина, Никита Углев. Шупашкарта ҫавӑн пекех Иван Яковлев проспектӗнче юсав пуҫланнӑ. Ҫавна май унтан машинсене ҫӳреме чарнӑ, ҫав шутра обществӑлла транспорта та. Ҫиччӗмӗшпе 44-мӗш автобуссен иккӗмӗш, тӑххӑрмӗш, саккӑрмӗш троллейбуссен куҫӑмне вӑхӑтлӑха улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫула тухнӑ чухне ҫакна ҫынсене шута илме ыйтаҫҫӗ хула влаҫӗсем. Автобус, троллейбуссем ӑҫтан ҫӳрессине Шупашкар администрацийӗн сайтӗнче тӗплӗн ӑнлантарса панӑ. Иван Яковлев проспектне тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспекчӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан пуҫласа Ашмарин урамне ҫити юсаҫҫӗ. Ҫак пысӑк ӗҫе тума хӑрушсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗ пулӑшать. Контракт хакӗ 680 миллион тенкӗ. Кунти ҫула ирӗксӗр хупма тивет. Объект кӑткӑс. Шыв, газ пӑрӑхӗсене электричество тытӑмӗсене куҫармалла пулать. Строительсем талӑкӗпех ӗҫлӗҫ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков подрядчике техника шутне ӳстерме ыйтрӗ. Ҫак уйӑхра ҫӗр айӗнчи коммуникацисене улӑштармалла, юпа уйӑхӗнче асфальт сарма пуҫламалла. Ҫӗнӗ ҫулччен ултӑ йӑрӑмлӑ ҫула туса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Республикӑра предприятисене аталантармалли майсем анлӑланӗҫ. Ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ саккун проектне Чӑваш Патшалӑх Канашӗн сессинче пӑхса тухрӗҫ. Парламент ларӑвӗнче депутатсем тӗрлӗ ыйтӑва хускатрӗҫ, республика хыснин виҫине тишкерчӗҫ, тивӗҫлӗ канӑва тухнисене 2020 ҫулта пурӑнма май паракан чи пӗчӗк укҫа виҫине палӑртрӗҫ. Вӑл 7953 тенкӗпе танлашать. Унсӑр пуҫне предприятисене аталантаракан саккун проектне сӳтсе яврӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн инвестици проекчӗсене пурнӑҫлама пӗрлешӳсене патшалӑх енчен пулӑшу парӗҫ. Ҫӗнӗ предприятисем Чӑваш Республикинче уҫсан ӑсам 3 ҫул хыҫҫӑн тупӑш илес пулсан вӗсен налук тупӑш ҫине налук тӳлемелле. Федеральный бюджета тата Чӑваш Республикин бюджетӗнче. Но пирӗн Чӑваш Республикине 50% пирӗн патшалӑх пулӑшу парать халь. Вӑл 50 процентне вӗсен тӳлемелле пулмасть. Вӑрнарта ҫурла уйӑхӗнче шыв тасатакан сооруженисем тума пуҫланӑ. 10 000 ытла ҫын пурӑнакан поселокшӑн ҫакӑ питӗ кирлӗ те кӗтнӗ пулӑм. Проект Атӑла сыватмалли федераци программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Ҫӗнӗ объектпа пирӗн корреспондент Елена Дмитриева кӑсӑкланчӗ. Шыв тасатакан кивӗ сооруженисем поселокӑн хӗвелтухӑҫ районӗнче вырнаҫнӑ. 1967 ҫултах тунӑскерсем самай юхӑннӑ, шыва та тивӗҫлӗ тасатайман. Лару-тӑрӑва федераци проекчӗ улӑштарма пулӑшнӑ. Ҫав сооружение тума малтан проектно-сметный документаци кирлӗ. Проектно-сметный документаци тума пире пулӑшрӗ фирма «Август». Вӑл хӑйӗн спонсорский помощь ӗнтӗ оказать турӗ. Проектно-сметный документаци тунӑ хыҫҫӑн кӗтӗмӗр федеральный программӑна. Ҫакна туни вӑл пире татах Вӑрнар поселокне развивать тума пулӑшать. И кунта халь ӗнтӗ ҫӗнӗ предприятисем тума шутлаҫҫӗ. Проект хакӗ 406 миллион тенкӗ. Укҫан ытларах пайне федераци хыснинчен уйӑраҫҫӗ. Шыв тасатакан сооруженисене икӗ тапхӑрпа тӑваҫҫӗ. Кӑҫал 227 миллион тенкӗ усӑ курмалла. Ӗҫсене ПМК-сакӑр пӗрлешӳ тӑвать. Халӗ подряд организацийӗ канализаци пӑрӑхӗсене хурассипе тӑрӑшать. Пуҫларӑмӑр 130 метр прокол тума. Халь пока ку тапхӑрта ӗнтӗ пин пилотное бурение. Пилотное бурение хыҫҫӑн ӗнтӗ, получается, расширять тӑватпӑр скважинине. Ҫителӗклӗ расширени туса пӗтернӗ хыҫҫӑн эпир ӗнтӗ трубине туртатпӑр, полиэтиленовый трубине. Трубисем уже хатӗр, трубисе варить туса хунӑ. Ҫак лаптӑкри ӗҫсене вӗҫлесен подряд организацийӗ юнашар урама куҫать. Унта 800 метр пӑрӑх хумалла. Шыв тасатакан ҫӗнӗ сооруженисене 2020 ҫулта туса пӗтермелле. Вӗсем киввисенчен хӑватлӑрах пулӗҫ. Сехетре 1800 кубла метр шыв тасатса кӑларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов. Ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланиччен тӳлев дисциплинине ҫирӗплетмелле. Т плюс компанире тӑрӑшакансем, суд приставӗсем тата ҫул-йӗр инспекторӗсем пӗрлехи рейда тухрӗҫ. Коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн тӳлеменнисене Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинчи ҫул ҫинче шырарӗҫ. Машинсене икӗ енпе те чарса тӑчӗҫ хуларан тухаканнисене, кӗрекеннисене. Суд приставӗсен аллисенче кӗсье телефонӗсем. Вӗсенче мобильлӗ шырав хушӑм вырнаҫтарнӑ. Вӑл парӑмҫӑсене палӑртма пулӑшать. Ҫак ҫӑмӑл машин хуҫи коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн чылай вӑхӑт тӳлемен. Ҫавна май приставсем транспорта арестлеме йышӑнчӗҫ. Ҫамрӑк ҫын кун пеккине кӗтмен. Вӑл тӳрех кирлӗ чухлӗ укҫа тупрӗ, вырӑнтах тӳлесе татрӗ. Рейд вӑхӑтӗнче ҫапла майпа 15 ҫын парӑмсенчен хӑтӑлчӗҫ. Энергетиксем асӑрхаттарнӑ тӑрӑх ӑшӑшӑн тата шывшӑн тӳлемен ҫынсене хирӗҫ вӗсем малашне те хӗрӳ кӗрешӗҫ. Хальлӗхе парӑм пысӑк. Ҫӗнӗ Шупашкарта ку кӑтарту 60 миллион тенкӗпе танлашать. Рейдра пурӗ виҫҫӗре яхӑн машин тӗрӗслерӗҫ. Тӑватӑ парӑмҫӑн пурлӑхне арестлеме йышӑнчӗҫ, вӑл шутра икӗ автомобиль. Республикӑра грипа тата шӑнса пӑсӑлнине хирӗҫ вакцинаци тапхӑрӗ пуҫланнӑ. Сывлӑха тӗрлӗ майпа ҫирӗплетме пулать. Чи малтанах больницӑсенче. Унсӑр пуҫне тухтӑрсем ӗҫ коллективӗсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Халӗ тата куҫса ҫӳрекен пунктсемпе усӑ курма пулать. Тӗп хулари пӗрремӗш клиника больницинчи специалистсем вӑл е ку микрорайона ҫитсе ҫынсене прививка тӑваҫҫӗ. Урапа ҫинчи ҫакӑн пек лаборатори Кадыков урамӗнчи 28-мӗш ҫурт ҫывӑхӗнче чарӑнчӗ. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗ чи пысӑкки. Клиника больницине кӑна 130 пин ҫын сипленме ҫӳрет. Куҫса ҫӳрекен пункт ҫурт умне килессине хула ҫыннисем маларах пӗлнӗ. Тухтӑрсем хӑйсене йышӑнасса вӗсем черете тӑрсах кӗтрӗҫ. Малтан больницӑ кунта ҫӳренӗ поликлиникӑна. Пӗлтӗр кунта ячӗ яла меня гасилна. Ну, гай гасилна яла. Терапевт направление парать, ӗнтӗ кайнӑ. Унашкал мобильлӗ ҫӳрени лайӑх-и? Кунта ҫӳрени лайӑх ӗнтӗ. Килтен тухтӑр сразу кунта уже. Таҫта кайса ҫаплана ҫӳремелле мар. Прививка сӑвви грипп вакцинӑпа тӑваҫҫӗ. Ку вӑл паянхи кун чылайӑшне тивӗҫтерекен эмел. Ҫынсене документсӑр та йышӑнма пултараҫҫӗ, кирлӗ информацие компьютер базинче тупаҫҫӗ. Прививка тӑвиччен пациентӑн сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ, юн пусӑмне виҫеҫҫӗ. Ҫынсем ҫакна хӑйсен ирӗкӗпе тунине алӑ пусса ҫирӗплетеҫҫӗ. Прививка тума тӑрӑшмалла. Ҫакӑ вӑл йӗпе, ҫумӑрлӑ, кӗркуннехи сапайлӑ ҫанталӑкра, хӗллехи сивӗ кунсенче грипп чирӗнчен чирӗпе аптӑрассинчен хӳтӗлет. Гриппа йывӑр чирлесе ӳкесси те час-часах. Анчах прививка тутарнӑ ҫын хӑвӑрт тата ҫӑмӑл сывалать, чир шала каймасть. Мобильлӗ пункт пурне те тивӗҫтерчӗ. Ҫулланнисем те, ҫамрӑксем те хӑйсен сывлӑхне усӑ тунине палӑртрӗҫ. Пурӗ 113 ҫын грипран ҫавнашкал майпа хӳтӗленме кӑмӑл турӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут прививка тӑватӑп. Унччен хамӑн сывлӑш ҫине шаннӑ. Халӗ? Халӗ, ну, мӗнле калас, уже ҫулсем иртеҫ, сыхланмалла. Вируссем кашни ҫул улшӑнса пыраҫ. Тухтӑрсем шантарнӑ тӑрӑх, вакцинаци чиртен упранмалли чи витӗмлӗ мел. Организма ятарласа прививка тума хатӗрлеме кирлӗ мар. Икӗ эрне маларах шӑнса пӑсӑлассан асӑрханмалла кӑна. Куҫса ҫӳрекен пунктсем малашне те ӗҫлӗҫ. Вӗсен графикӗпе пӗрремӗш клиника больницин сайтӗнче паллашма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче чӑваш халӑх тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Николай Степанов пирки каласа кӑтартӑпӑр. Вӑл ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитрӗ. Ӗҫтешӗсем ӑна аса илме театра пухӑнчӗҫ. Халӗ вара реклама пирӗнпех пулар. Фотограф Студио весь месяц тематические фотосессии в школьной форме по специальной цене. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Ваши атмосферные фотоистории. С 9 по 11 сентября выставка-продажа в городе Чебоксары. В ДК тракторостроителей. Новая коллекция шуб от ведущих фабрик Пятигорска. Норка, каракуль и новинка сезона мех Керли. Меняем старую шубу на новую. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе «Волга-Сити» на улице Афанасьева. Звоните 277 558. Вот они, просторы курток и пуховиков. За теплыми новинками все на ярмарку верхней одежды «Ермак». Размеры до 72-го. Цены оптовые. А выбор такой, аж глаза разбегаются. Проспект Максима Горького, 49. Приходите в Антей-сервис или оформляйте заказ на сайте anteyservis.ru. Доставка по всей России. Кӑларма малалла тӑсатпӑр. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ май ҫӗршывра тимлӗ пулӑр ачасем ятпа профилактика ӗҫ-пуҫӗ иртет. Шкулсенче вӗренекенсене ҫул-йӗр ҫинче хӑйсене мӗнле тытмаллине тата ытти хӑрушсӑрлӑх йӗркисене аса илтереҫҫӗ. Чӑвашкино студи вара тӗрлӗ районти ачасене террортан асӑрханма вӗрентекен фильмсем кӑтартать. Тӑвайри культура ҫуртӗнче унта ӗҫлекенсем терроризма хирӗҫ кӗрешекенсен кунӗ пулчӗҫ. Шкул ачисене инкек тавраш тухсан пусмӑртан хӑтӑлма вӗрентекен роликсем тата чӑвашла ятарлӑ фильм кӑтартрӗҫ. Усал шухӑшлӑ ҫынсенчен мӗнле сыхланмаллине аса илтерчӗҫ. Ҫак фильмсем куракана халӑхсен хушшинчи туслӑха та упрама вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш киностудипе электронлӑ документсен патшалӑх архивӗ тӗллевлӗ кинокуравсене тӑтӑшах йӗркелеме палӑртать. Пирӗн мухтавлӑ ентеш пӗрремӗш тӗнче тата граждан вӑрҫин паттӑрӗ Василий Чапаев пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Ӑна асӑнса Чӑваш Енре пӗтӗм ҫӗршыври пекех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Ҫак вӑхӑтра Шупашкарти Чапаев музейӗнче юсав пынӑран республика хӑнисене Василий Ивановича сума сӑвакан ытти ҫынсене Чӑваш наци музейӗнче хапӑл пулчӗҫ. Унта куҫса ҫӳрекен курав тата «Версия гибели Чапаева» ятпа виртуаллӑ экскурси уҫӑлчӗ. Ҫар пуҫӗн ӗмӗрӗ кӗске пулнӑ, анчах 32 ҫул пурӑнса та хӑй пирки ӗмӗр-ӗмӗре ырӑ ят хӑварма пултарнӑ вӑл. Василий Иванович тунӑ гварди ятне гварди ятлӑ ҫар ҫар ҫыннисем, пирӗн Чӑваш Республикичен тухнӑ ҫынсем, вӗсем ҫак Чапаев дивизийӗсенче ҫарта служить тунӑ, вӗсем те пирӗн пата килчӗҫ. Василий Иванович мӗнле вилни ҫинчен калаҫса ирттерӗпӗр ун пирки, мӗншӗн тесен тӗрлӗрен историсем каласа параҫҫӗ. Куҫса ҫӳрекен экспозиципе музейри специалистсем республикӑри шкулсене, ытти учреждение ҫитме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех Чапаев музейӗнчи тепӗр курав ҫак кунсенче Чӗмпӗрте уҫӑлнӑ. Чӑваш академи театрӗнче чӑваш халӑх тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Николай Степанов ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Юратнӑ артист юбилейне сцена ӑстисем пысӑк уяв пекех йӗркелесе ирттерчӗҫ. Степанов хутшӑнса вылянӑ спектакль сыпӑкне ҫамрӑк артистсем кӑтартрӗҫ. Вӑл юрлама юратнине аса илсе ун юратнӑ юррисене шӑрантарчӗҫ. Талант вӑл пур енӗпе те пултаруллӑ тени Николай Степанов актера та пырса тивнӗ. Ачаранпах музыкӑна питӗ кӑмӑллаканскер юрлама юратнӑ. Тӑвайӗнче вунӑ класс пӗтерсен Шупашкара музыкӑпа театр техникумне тӑмра калас ӑсталӑха алла илес тесе ҫитет. Шӑпа вара тепӗр чух ҫула та, пуҫа та урӑхла ҫавӑрса ярать. Николай Степанова вӑл Мускаври театр искусствин патшалӑх институтне чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ актерсен студине илсе ҫитерет. Паллӑ артист ячӗпе ирттерекен уявра тухса калаҫакансем пурте Степановӑн хӑйне евӗрлӗхне палӑртрӗҫ. Паллах, вӑл ытларах чӑваш халӑхӗн социаллӑ сӑнарӗсене пурнӑҫланӑ. Ку енӗпе артист пултарулӑхра хӑйӗн ҫулӗпе утнӑ. Ҫавах та унпа пӗрле спектакльсенче вылянӑ Геннадий Медведев юратнӑ артист тивӗҫӗ социаллӑ геройсене выляканӗ тесе палӑртнипе нимӗнле те килӗшесшӗн мар. Ой-ой, социаллӑ герой теме капла калама йывӑр пулӗ. Вӑл пӗтӗм енлӗ артист. Паян кунта асаилӳ каҫӗнче каларӗҫ, вӑл камитсенче те, драмӑсенче, трагедисенче те. Вот илес пулсассӑн ман ача чухне пӗрремӗш ҫам пек анраса кайса спектакль пулнӑ, салтак арӑмӗ вӗсем яла пынӑ кӑтартма. Эп мӗнле ҫам пек выляма пултарнинчен ҫам пек артистсем, хӗрарӑмсем хӑрушла вӑйлӑ унта. Лукьянова, Анфиса Смелова, Столярова, Нелли Смородинова, и Николай Степанович Охотников тата ун чухне тин нумай пулмасть пуҫланӑ пуль-ха вӑл. Николай Степанович вот тӗлӗнсе каймалла. Театрӑн пултарулӑх ертӳҫи Валерий Яковлев Шекспирӑн вуниккӗмӗш каҫри шута калама ҫук хӑйне евӗрлӗ вылянине тата Николай Степанов илемлӗ тенорӗпе музыка комедийӗсенче профессиллӗ юрӑҫсемпе тан тӑрса юрланине аса илчӗ. Лара-тӑра пӗлмен ҫын пулнӑ, вӑрҫасси те пулнӑ ун, ҫавах та туслӑха нихӑҫан та ҫухатман терӗ. СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина пушар лашинче пӗрле вылянине ырӑпа аса илчӗ. Мӗнле артист? Вӗт кашни сӑмаха йӑлтах ҫӑвар тулли, мӗн калас тенине пӗлсе партнер патне патне ҫитерет, куракан патне ҫитерет. Пирӗн, пирӗн эпир нумай ҫул ӗҫлетпӗр пулсассӑн та ҫамрӑк артистсен уйрӑмах халь вӗсене ҫавсене пӑхса нумай-нумай вӗренмелле. Тухса калаҫакансем пурте пекех Николай Степанович ҫав тери лайӑх ҫемье хуҫи пулнине аса илчӗҫ. Виҫӗ ывӑлпа пӗр хӗр ӳстернӗ вӑл арӑмӗпе пӗрле. Гастрольсенче ҫӳренӗ чух ачисене вӗрентсе ҫырнӑ ҫырӑвӗсенчен пӗрне артистсем вуласа пачӗҫ. Халӗ мӗнле халӗ дачӑра пурӑнатӑп та, мӗнле пулсан ванать те тӑваканни ҫук. А вӑл тем тума та пӗлнӗ, тем тума та. Вот эпир, эпир ача ӳстернӗ вӑхӑтра ачасем валли тӑхӑнмаллисем ҫуккӑ. Час тытса ӗҫлетчӗ, кроить тӑватчӗ. В общем, на все руки мастер был. Ик ҫӗре яхӑн тӗрлӗ сӑнар калӑпланӑ Николай Степанов. Чӑваш театрӗн историнче ун ӗҫӗсем халӑх асне монументлӑ палӑк евӗр чун-чӗре хавалне кӗрсе юлнӑ. Чӑваш ӳнерӗн хисеп чулӗсем ҫинче ун ячӗ ылтӑнпа ҫырӑннӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Семен Антонов. Маллӑ ҫанталӑк ҫинчен унтан «Вести» интервью кӑларӑм. Хӑнара Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ тата режиссерӗ Наталья Сергеева. Эп вара сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.